Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kapartner hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga gabi. Kumusta kita ngatanan? Kumusta an aton Friday nga adlaw? Yap, sana nagin mabinungahon, and we are thanking God, ano? Kasi natapos na naman niyo an lima ka adlaw nga dire-diretso nga trabaho, ano? Ara hadton mga pinasok tikang dida hadton Lunes nga adlaw. So, adi, pwede na maglipay. No, break. Dara kay adi na liwat kita weekend. Sige, enjoy la anay didi hiton aton lugod program, ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kanan pan January 9, 2026 nga edition. Kadali la, no? Imagine, madali na naman kita magkatunga hiton Enero. Pero ay gud la kita pagdinagmit. Dapat gina-enjoy iton it kada adlaw nga grasya, no, nga aton naman nakakarawat. Sige, basta kami didi. Bisan kun mahagkot iton aton panahon, padayon iton aton ballroom. Ay, maupay man ngani, ano, para kita pasuan. Tikang pa kaya kanina, iton nga mga pag-uran-uran. Stairless man la, ano. Tapos yung affected ng, asya la ba gihap? Affected han shear line, amo iton Northern Samar. Pero kay magdapig man la kita hini, nawawarit-ritan kaya iton aton pipira dida nga mga lugar, didi hiton northern part hiton aton probinsya. Kay may-ada ngani part hiton Oras, may-ada na dida mga nahitaas dida man iton tubig. Ano daw la ito dida nga school dida ha Oras? An ira dida man eskwelahan. In yun, baha-baha na naman. Ano? So, diri natatangtang iton nga shear line didi ha Northern Samar. And Northern Samar, ginbababaha na dida man hira, no? Ngan siring pa dinhi ha aton mapanalugon nga barangay, ada, Tagam. Kasi dapig ta la iton Northern Samar, labi na hit didi hit norte nga dapit hiton aton probinsya. Sugad hiton Arteche, iton Jipapad na naman, iton Oras, San Policarpo. Ngara iton harani nga diha Northern Samar. So, affected. Kay bisan ngani kita, yan, kita iton sentro dapit hiton aton probinsya, naabat kita hiton nga mga pag-uran. Although, nasiring man daman iton PAGASA, nga ini nga scattered rains nga aton naeksperyensyahan hiton aton probinsya, indara man hiton easterlies. Okay. So, bisan ano nga weather system iton magdara hin mauran nga panahon ha aton, ada tagam kita. Tapos iton aton daman kadagatan, sakto la nga din mabalod. Para dida hiton aton mga purupangisda, labi na kon gutiay iton sakayan, ayaw pag-aprasa. Kalawi aton han hadi, an didi ha Llorente. An usa, maswerte nga nakauli. Nahisampig. An usa naman, amo in nahisampig gihapon, pero waray na kinabuhi. So, gaba hiton, ano, it aton gin-iibitaran. So, maupay la gihapon iton namamati tikang didi hiton aton mga awtoridad. So, siring ngani iton Coast Guard nga bawal, bawal talaga iton hiya, no? Kasi hira, pira daman it nira katuig nga gin-inaraman, no? Ngan siring ko pa ngani, ano, dara hini nga shear line, it didi hiton dapig nga probinsya, didi hiton Northern Samar, mga baha na talaga hira. Nakakuha liwat kita dida hin mga footage tikang hiton information office hiton Northern Samar, no? Diri iton aton nga mga photo dida. Pero para la naton daman ipakita iton ira sitwasyon didto yana, ano, kay permanente man nag-iinuuran, asya iton nga may-ada nira mga pagbaha. Ngani may-ada daman nira didto kalsada, ano, kalsada nga diri naaagian. May-ada advisory yung Department of Public Works and Highways dida ha Sitio Banica, Barangay Bungco, Mondragon, Northern Samar. Ano, dida hiton ira Catarman-Laoang Road, is currently not passable to light vehicles due to flooding. So, binabaha dida. Importante ini daman nga aton mahibaroan kay iton aton, iton tipasulod gani ha Eastern Samar, tikang dida ha Northern Samar, ano, inaagian ini hiya. So, itipakanhi ha aton ha Eastern Samar nga tikang didto ha Northern Samar, asya iton posible maapektuhan nga maagi didi hiton norte nga dapit hiton aton naman probinsya via Arteche nga pagsulod nganhi naman hiton aton probinsya, ano? So, yun, baha talaga hira didto ha Northern Samar. Maupay ngani kita, pero hi kita, no, ginpapaikmat kita dinhi ha aton. Kay magdiro-diretso yana nga mga oras, waray gad didi uran, may-ada la mga pagtarahiti, ano, pero I hope diri iton hiya magin supisyente, diri sumulog ba nga magreresulta hin mga pagbaha. Alright, an aton oras, may-ada na kita 18 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Upod na iton dida ha it mga impormasyon. Ay, okay. O, sige pa iton pag-uran ngay-an didto Northern Samar, pati na hiton Catanduanes, kay kanina haton mga pasado alas 2 han kulop, alas 2:30, naka-orange rainfall warning aton Northern Samar. Kaya pala ginbabahan na hira ngada naman yana nga kulop. Ngani adton bungto daman hiton Dolores nagpagawas na hin flood warning ngada haton ira mga residente pinaagi han Dolores Municipal Information Office kay adton warning tikang hiton PAGASA mismo. No? Okay, an aton mga kapartner yana nga oras, magandang afternoon. Siguro aton waray hini mga kabirilingan. Kasi aton iba naghahappy-happy kasi Friday. No? Gimik time kasi, Biyernes nga adlaw. Pero siring pa, ay ate, naubos na dida an Pasko. Naubos na dida aton New Year. Oh. Okay, so thank you for joining, sana all. Pati na hi Ate Merna Manggupit. Ate Merna Amboy Manggupit, magandang afternoon. Sige, diri na kita nag-iiha dida nga iyo taghom. Dida naman ha Hong Kong. No? Pero hit yana, ano, kailangan iluban. B Vlog. Hi, ma'am. Watching from Catbalogan. Shout out hiton mga Kapadyak Boys. Mauran-uran man ngadi. Ada diri ka naman natural la dida. Kasi iton aton dapig nga probinsya, Northern Samar, hira iton naiigo iton shear line. Nakaharani man la it ha aton. So, hikami daman didi ha probinsya iton Eastern Samar, mauran iton panahon. Fermin Hisuyot, naano didi Fermin Hisuyot? Upay nga kulop, ate, adi ak watching ha im ha Tacloban. Kumusta na la iton mga taga Catalab-an? Di ba mahangin-hangin basta didto hiton island kun mauran iton panahon? Thank you, Fermin Hisuyot, for joining. Diri daman ini nahingangalimot hiton aton naman program. An hin-o pa iton aada, Maria Lourdes de la Cruz, upay nga kulop, ate, mauran. Tikang ha San Isidro, may Tigbao, Sulat. Yes, mga taga Sulat, magandang afternoon. Oo, basta mauran. Kun habaga, kun maglalaba ka niyan nga adlaw, diri man mamara, no? Kun naglaba ka kanina, probably waray pagmara, no? Sana tagan kita hin mas maupay nga panahon buwas para haton mga maglalabadami. And speaking of labadami, may-ada liwat diri makakaglaba. Kon magamit hin washing machine, ano? Aton didi ha sur nga dapit hiton aton probinsya, dara hiton naka-schedule nga power interruption hiton NGCP. 12 hours nga power interruption, ano? May-ada aayden hiton NGCP didi hiton Quinapondan substation. So, part hiton Hernani, tama ba? Nga didapit ha Quinapondan. Anay, kakilawon ta na la aton advisory tikang naman hiton Eastern Samar Electric Cooperative para naman magin sakto iton aton impormasyon. Pero kay Domingo pa man hiya nga adlaw. Sige, buwas ta na la pag-iiristoryahi, ano? Oo. Pag-andam na la kamo, basta iton under hit, ano, Buena Vista Substation, yun iton magigin affected. Didi hiton Domingo nga adlaw. Na naton kahiniring nga buwas na, diri pa ngay-an. Nahuman na la nak pag-duty, nahingalimtan ko la gihapon an dako nga kalendaryo. So, pagkukilaw ko ngada kanan December pa. Alright. Adi, damo nagpapasalamat ngay-an kan Police Captain Ron G. Sidro han Hernani MPS. Aton ginawas nga Chief of Police, dida naman ha Hernani. Oh, damo nagpapasalamat. Oh, talaga, Sir Ron G. Buotan atay, Sir Ron G, para pagpasalamatan hin damo. Tikang haton Municipal Tourism Office, tikang han LGU, an iba pa dida, no? Tapos iton ira yana bag-o nga Chief of Police dida ha iyo ha Hernani, amo hi Police Lieutenant Christian Cipriano, bag-o nga officer in charge. Hi Sir Ron G naman, nasiring hiya, balik la anay hiya ngadi ha headquarters sa ESPPO, waiting kon matagan na liwat hin assignment, pag-handle hin PNP station. Permanente la it hira andam. So yun ha, aton mga tisulod ha aton, ngan hiton aton probinsya tikang didto ha Northern Samar, no? Adton mga motorista, amo in ginpapahibaro nga iton road section ha Sitio Banica, Barangay Bugco, Mondragon, Northern Samar, along hiton Catarman-Laoang Road, amo in diri passable ngada hiton mga gudti nga mga sasakyan dara hiton pagbaha. So, padayon nga ginmo-monitor hiton DPWH iton sitwasyon ngan magpapagawas hira hin update once mag-improve na iton kondisyon. Oo nga naman, dida hiton ira highway. Baha ngada hiton ira, okay, road section kasi hiya, no? Iton ira highway, iton baha. So, iton ira flooding naman, asya gihapon, dida hiton nga area. Dara hiton shear line. Alright, hin-o pa ba iton aton mga ka-ballroom yana nga oras? Ay, Tatay Ingo ni Sir Abner, magandang afternoon. Thank you for always joining us. Iton aton naman program. Diri naman ini hiya na-absent. Pati hi Armando Bakilod, magandang afternoon. Hi, thank you for joining. Pati hi Nining, Net Maria. Ano man, tapos ka na? Tapos ka na to ni imo study leave. Gusto kasi magin Doctor of Education ni Ma'am Nanette. Hala, hin-o pa naton mga kapartner yana nga oras nga nakasulod didto naton dance floor. Haradal Poriza. Upay nga kulop, Te, pa-shout out ak ngada Barangay Nena, watching from Tondo, Manila. Siguro mas maupay lugod ano iton iyo panahon didto. Sige la, kay importante man daman talaga ini nga mga pag-uran. Basta diri la nauura-urahan, ano. Victor Bajado Jr., maupay nga kulop te, watching from Dasmariñas, Cavite. Madalumdom yana didi. Oo, kanan amihan. Sana all, good afternoon. Pa-shoutout akon arugay. Nasiring hi Sana All Boboy. Ngada kan Chel Ausa Encio Bobon. From Sana All. Ate Merna, Amboy Manggupit, nasiring, mga March, diri na kuno mataghom didi ha Hong Kong, Ma'am Daisy. Ay, tagal pa, ah. Maiha pa nga ikirukirugtol. Ate Merna, no? Andag Marlon, upay nga kulop, ate, dida naman ha Barangay San Gabriel, Borongan. Tikang ha Novelita, Cavite. And Mr. and Mrs. Memoracion, Pagbabang nan San Julian, magandang afternoon. Pati na kan Ma'am Dayan and Chikiting. Tanan nga aton mga taga Barangay Pagbabangnan nga naka-tune in, nagwa-watch hiton aton program, maupay nga kulop. And syempre, all over the world. Ano, naabot hiton aton naman program. And imagine, ha, bisan pa adto hiton kabilang, ano, kabilang parte ng mundo. Pwede na ngay-an niyo mahibatian iton Radyo Pilipinas, basta may-ada la kamo PBS receiver nga application. Bis pa kamo mag-abroad, maglalanat ha iyo iton Radyo Pilipinas. Kay pwede iton iyo radyo mahimo nga, aw, iton iyo telepono mahimo nga radyo. No? And Josephine Garcia. Good afternoon, ma'am. Watching here in Salcedo, Eastern Samar. Oh, mga taga Salcedo. Maupay nga kulop. Uy, dati kay an akon bugto dida na-assign, Ma'am Myra Montaliana, teacher ha Salcedo National High, pero iginka-swap hiya hin usa naman nga teacher nga taga Salcedo na, nga naka-assign naman didto ha Oras. So, nag-swap na hira. Oo. Nga duha hira naka-home base. Oo. Ngan ano pa ba adto naton mga balita dinhi naman ha aton palibot? Ay, oo. Dida ha bungto nga inansula dida kanda Tatay Ingo. Nagpadayon o nagdumara hin distribution hin mga fertilizer para hadton mga parag-uma dida naman ha Sulat. Uy, pinangunahan ngani ni Governor RV Evardone. Ano, nagpadayon adton panhatag hadton Upagro foliar fertilizer. Pag, ano daw la ini, bangin pagpabunga, no? Dida naman ini ha bungto hiton Sulat kanina han aga. So, yana ini nga adlaw, January 9, kun diin 166 nga mga parag-uma adton napili nga makakarawat hini nga bulig tikang ha provincial government hiton Eastern Samar. So, asya nga adton aktibidad pinangunahan mismo ni Governor Ralph Vincent RV Evardone, upod adton Office of the Provincial Agricultural Services, nga ginadudumara ni OIC Provincial Agriculturist Verlin Capon. So, ha iya naman mensahe, nagsiring hi Governor Evardone nga padayon iton gobyerno probinsyal hiton paghatag hin konkreto nga suporta para mapakusog iton produksyon ha agrikultura. Ay dapat lang, gimamahal iton aton mga produkto tikang ha uma dinhi ha aton dapit. Pati na iton isda, haros ngatanan na la, no, mahal. Ngan para masiguro adton kauswagan han panginabuhi hiton mga parag-uma dinhi ha probinsya. Ini nga Upagro, usa ini hiya nga organic foliar fertilizer nga igin-aaplikar pinaagi han pag-spray direkta hiton dahon han tanom, labi na ha humay para mas mapahusay an pagtubo ngan ani. Hala, kaupay. Ano, kaupod hadton distribution han fertilizer, nag-turnover gihapon hin 12 ka knapsack sprayer ha magkalain-lain nga mga farmers organization ngan grupo hin mga parag-uma ha Sulat, sugad nga dugang nga kagamitan ha ira naman pag-uma. No? So, kanina la ini. Kasi kon may-ada da man talaga angay nga tutukan, ano, hiton kuan, kon may-ada angay nga tutukan talaga hiton aton gobyerno, national, provincial, local, in iton production ha agriculture. Pagpaursa iton sektor hiton agrikultura para diri kita maura-ura, ano, hiton kagigmamahali hiton aton mga produkto. Kay imagine, bisan la iton bulkas didi ha Borongan, tagpira ba it saka kutus? Aw, saka ano niya, saka kudkod, 25 pesos. Tapos, nakapalit kami han hadi, kasangkulop nga adlaw. Nakapalit kami hin limon, tagduha iton singko. So, bisa ka la magpatubo hin, magtanom ka la hin limon. Dako na iton imo kita didi syudad hiton Borongan. Duha iton singko. Asya nga kailangan talaga nga mananom kita, no? Para diri iton aton kwarta pirmamente nagawas. Dapat may-ada sumulod ha aton nga kwarta. Kay kon may-ada kita, imagine, magtanom kita, bisan daw la lima ka puno hin limon. May-ada ka kita, no? Asay pa kon magnapulo, 20. Pwede mo na magin source of income. Iton aton kasi mindset, it makuri hini, ano, kay sakto na kon may-ada duha ka puno, no? Iton ba nga ungod-ungod nga pag-uma, no? Nga iton ba nga makakahikay ka talaga. Kay ba man ini nga kuan, ini nga limon, madali man la inda man igtanom, di ba? So, diri naman ngani ini naton angay paliton. Kon may-ada kita gutiay nga lote, didi hiton aton tagsa-tagsa nga mga residensya. Kadamo la hiton mga marketed, kay ba man kon mamatay iton, kasi mas habubo kasi, mas halipot iton life span hiton mga marketed kisa hiton nga mga ginpaturok la talaga, ano, nga kuan, nga limon. Maiha iton hiya, it iya kinabuhi. Pero ini nga mga marketed, limited la it iton ira daman na kinabuhi. No, iton ira life span. Pero damo na it iton imo pagpupulsan dida. Damo na iton nga mga, ano pa daw la ini hiya, bunga. Iton imo pagpupulsan, ha. Ngada iton iya paggupas, ano? Imagine, bisan ngani didi, ha, tagpira ba daman didi ha Borongan iton nga lemongrass? Tanglad. Tag tres or singko kada usa. So, magtanom ka la daman. Damo na tim kwarta, no? Iton ba, o di ngani, diri na nimo kailangan pa mag-shell out hin kwarta kon may-ada ka lugaringon nga tanom, ano? Ano ini? Nahingadi naman kita hini nga, nahingadi naman kita han tipahuman na hiton aton program. Diri pa, katunga pa la ngani kita. Pero balitaw, ano, didto ha Northern Samar, ginbababaha gad daman hira. Adi an aton nakit-an daman tikang hiton Serbisyo Publiko News and Information Online, dara hiton pag-inuran, ginsulod na hin tubig baha iton Barangay Libjo, Catarman, labi na iton Purok 1, 2, 4, 5, and 6. Naagian pa gad ngani hin motor, ano, pero iton ba nga kuan na talaga, may-ada na tubig. Wow, didi naman ha Balangkayan. Dara kay may-ada na nira covered court, ano, pwede adton flag retreat ceremony pagbuhaton. Nakita kita iton post ni Mayor Alan Contado. Happy New Year, Mayor. Kay Friday, di ba, nagfa-flag retreat o lowering hiton flag. Nasiring pa hi Mayor Alan, "Happy weekend, everyone." Adi daman adton masaklap nga balita, mga kasangkayan, ano, iton ngani nga pagguho han usa nga hapilan. Oo, didto ini ha, ano ini, didto ha Cebu, ano, may-ada usa nga patay, may-ada mga missing, may-ada naman mga na-rescue. No? Ginoo, asya ini iton ginkakabarak-an. Aton may-ada naton kinikita nga mga post didto daman ha Manicani, grabe iton ira daman tubig nga iton kulay parang creamy white. Ay, creamy, no? Ay, regular nga ano pa daw la ini, kape nga may-ada cream. Iton ira tubig nga tikang didi naman hiton kagugub-an, tikang daman hiton mina. No? So, lubog pati iton ira kadagatan, iton harani hiton kuan, didi iton shoreline. Adi liwat hi kuan. Ano pa it aton balita dida? Hi Police Colonel Ernesto Macasil, iton labaw hit PNP dinhi ha aton probinsya, nag-courtesy call. Kuan it hiya nga itawag, New Year's call ngada kan Governor Ralph Vincent Evardone, ano, kangina daman han aga, dida provincial capitol. Ay, syempre, kailangan iton sumpayan, ano, para siring pa nagkakaturuno iton mga pitad hiton aton naman gobyerno. Hit ngatanan nga mga ahensya, ano? And Mil Nige. Good afternoon, ate. Ay, ma'am kuno hiya. Ate na gad la. Now, watching from Manila. Okay, so madalumdom kamo didto. Sige, basta didi ha aton mauran iton aton weekend. And Rio Gadi, ate, mauran man la in tikang ha Binuangan. Sige gad la, no? It importante, siguraduon la niyo nga safe kamo, no? Nga magtatagam la kamo just in case humitaas iton tubig. Pero it yana, at least mga tarihti la hiya, no? May-ada pag-uran, diri naman daman gisusulugi, nga hindi rin nagdedero-deretso. No? Tagam la, tagam la, basta sugad hini iton panahon. Okay, Kuya Alex Godes, memorasyon, ha? Umasenso, umasenso, ha? Tikang ha pamati hiton Radyo Pilipinas, hiya na, viewer na hiya. Thank you for watching. Didi ha Pagbabangnan, San Julian. Pati hiya misis, listener gihapon hiton aton program. Tinatapnan naman hi Ma'am Dayan. Ay, adton mga nagbo-birthday kuno yana nga adlaw, ate, imo man nangangalimtan. Sige, adi anay adton aton pahalipay han aton celebrant sa yana, January 9. And syempre, kukilawan ko naman iton akon mga friends. Iyawat malibre it akon pangiklop niyan. Balitaw. Basta malipayon la kamo, okay na kami didi. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Kinakaradman kuno ni ate. Oy, okay. Hin halawig nga kinabuhi. Mayra ni Balbos, Oralier Montaliana, yana iton birthday. Yana nga adlaw. Louie, happy birthday. Gladys Ariver, happy birthday. Ginbaliw la. Okay, Kuya Rolando Samson, happy birthday. Pati kan Leonardo Motos, happy birthday. Charles Borja, happy birthday. And Imers Angel Place, happy birthday. Pati iton aton listener, nga yana iton kaadlawan, imbitara na la kami. Alright, wow, yana la daman nga adlaw. Nagkamay-ada hin food redemption. Walang Gutom Program food redemption, I mean, ano, yana nga adlaw didto General MacArthur. Pira daw la iton ira didto mga benepisyaryo hini nga Walang Gutom Program. So, damo iton ira pwede ma-redeem kanan 3,000 pesos. May-ada dida bugas, may-ada mga bunay, may-ada bihon. Ano pa ito naada nga iba? Ano, nga worth hiton ira naman 3,000 pesos. May-ada tinapay, no? And may-ada gihapon mga utanon, no? So, iya-ada namimili adton mga benepisyaryo hini nga Walang Gutom Program. Tapos, kuan, iton aton daman gobyerno, nagpahitaas daman hadton budget para naman hini nga Benteng Bigas Meron Na. Sige, sige, basta iton mga nagbo-birthday, enjoy your special day. Oo. Pati ha Catubig, Northern Samar, iton ira Barangay Roxas, flooded na gihapon hira, epekto iton shear line. Ala, ta ira dida kuan. Ira ini ada mga hagna. Uy, adi naman, naluluoy kita kay may-ada naman ka baro. Didto ka ngani ha Metro Manila, ano, photojournalist hiya. Inatake ha puso kanina, samtang nagtratrabaho dida han translasyon. Ano, tikang pa han pira ka adlaw ngada yana. Amo in, han ngada yana nga adlaw, amo in nagtritrinabaho hiya, no? Daro-diretso adto niya trabaho, tapos inatake ha kasingkasing, ano, nga hinbaroan daman nga ini naman nga photojournalist in trinatrangkaso na hin pira ka adlaw, pero padayon la gihapon nga nagtrabaho, no? So, linuros na la daman ini, ano, dida naman hadton ira trabaho. Ay, parehas naman hadton teacher, ano, dida hadton observation, no? Han labaw han eskwelahan, ano? Luros daman hiya talaga, no? Habot nga hadton klase. Mga kuan talaga, no? Kailangan linilikyan iton sobra nga stress. Alright, 15 minutos na laog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And Lester Jim Duque, upay nga kulop, watching from Taguig City. Oy, nahidlaw na hira nga diha aton. No? Jerry Catalo Operario, ate, pabati naman happy birthday kan Jimmy. Pang 90 years old niya? Kay ano nga na Jimmy ka la? Ano nimo hiya? Kasi ika-90, dapat imo ini lolo, no? And thank you gihapon hiton aton power sharers. And joining us, humahabol, Luisa Ductama. Hello, mga Libasnon, watching from Laguna. So, Libasnon, mga taga San Julian. And Lester Jim Duque is watching from Taguig City. Thank you for the hearts and the likes. Ate Liali Cantos, igkasi taga Oras, magandang afternoon. Ingat kamo, ha. Adi pa ba kamo ha Cadian or adi na ha poblasyon hiton Oras? Cadian kasi agsob na didto maabot hiton baha, ano? How are you? Thank you for the heart, yung humabol. And last but not the least, masara na iton gate. Marisa Lapisora, good afternoon. Watching from Maricaban, Talipapa, Pasay. Binabati ko po ang aking anak, si Lenny Gonda, birthday niya yana, January 9 pa gad la kita, kay ano nga January 19? Yana nga January 19. So advance happy birthday ni Marisa. Okay. So, Lenny Gunda, happy birthday tikang kan imo mama. Mama Marisa Lapisora. Ngan ben, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha aton pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon nagin ka-partner, Engineer RV de Dios. Ini Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usa, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Happy weekend! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana, pinning ceremony para haton mga teacher interns han College of Education ha Eastern Samar State University gindumara. Pormal nga ginpingkitan nga ginkilala aton mga senior students han College of Education kon COED para aton ira tiarabot nga teaching internship o aktual nga pagtutdo ha mga eskwelahan. An nasabi nga aktibidad in nagtikang pinaagi hin solemn nga misa nga ginpangunahan ni Father Edgar Abusijo. Han pormal nga nagtikang aton programa, dungan nga sinulod han venue aton mga interns upod adton na ira mga kag-anak. Ha mensahe naman ni Vice President for Academic Affairs, Dr. Vicente Agda Jr., gindig-unan niya aton importansya hadton pag-atubang hadton mga butang nga waray pa hibaroi. Iya liwat ginkumbinsi aton mga estudyante nga tagan hin importansya adton tagsa-tagsa nga kalugaringon kay it buwas waray kasiguradoan. Pinakaimportante nga bahin han programa amo adton pagpingkit na hadton mga nameplates ha mga interns ngan adton paghurar pinaagi han teacher's prayer. Ngan pagpurot hadton kandila nga ginpangunahan ni Mike Paul Sibricos, usa nga BSEd Mathematics intern. Nagpasalamat naman hi Dr. Arnel Balbin, an Dean han College of Education, ha mga kag-anak tungod hadton ira dako nga suporta ngan pagsarig han departamento ngan sugad man hadton abilidad han ira mga anak. Ngan samtang ha lain naman nga balita, tikang ha bungto hiton Dolores, nagpagawas hin flood warning adton PAGASA ha mga lugar ha Eastern Visayas, upod na an bungto han Dolores. Dida hiton masunod nga 24 oras tungod hadton posible nga mga makusog nga pag-uran nga pwede magresulta hin pagbaha ngan pagparik hiton tuna. Sumala hiton PAGASA, ini nga uran in dara hiton shear line ngan easterlies, samtang waray low pressure area nga nakakaapekto hini nga panahon. Gin-abisuhan na adton mga residente dida hiton Dolores nga magin alerto, mag-andam ngan sumunod ha mga pahibaro tikang hiton Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ngan sugad man hiton DOST PAGASA. Samtang ginlalauman adton ginbabanabana adton posible padayon nga pag-uran ha masunod nga mga oras. Adton nagkikinahanglan hin bulig, sumala pa hiton Dolores Information Office, in pwede la kamo mag-contact hiton numero hit MDRRMO ha 0960 546 6249 ngan 0997 250 9614. Samtang ha lain pa nga balita, balita nasyonal naman, gintagan hin duon ha Department of Education nga pinanmamatian nira adton mga sentimiento hiton mga magturutdo pagdating hiton classroom observation. Sigon kan Education Secretary Sonny Angara, klaro adton prayoridad hiton ahensya an kapakanan ngan sugad man kaupayan hiton mga magturutdo. Ha pagkayana, diri pa plano hiton DepEd adton padayon nga iudong adton classroom observation. Kay kon buhaton ini hin maayos, makatawo, ngan may-ada klaro nga panuyoanan, importante la gihapon ini ha pagpaupay hiton kalidad hiton pagtutdo ngan sugad man hiton panhibaro hiton mga estudyante. Ginklaro gihapon hiton Department of Education nga an classroom observation in diri dapat kahadlukan, ngan dapat diri kuno ini ikonsiderar nga usa nga baga hit sentensya, ano, nga pagpakuri hiton mga magturutdo. Diri ini dapat high stakes. Imbis, dapat kuno ini magin paagi para hiton pagbinuligay, usa nga suportado ngan kolaborasyon nga proseso ha sakob hiton eskwelahan kaupod na adton mga igkasi magturutdo para dudrungan nga hibaro ngan sugad man mag-improve dida hiton pagtutdo. Ngan imbis nga usa nga tigda nga suspension, mas ginpili yana hiton Department of Education nga ayuson ini nga sistema. Ha pagkayana, ginhihimo na o ginhuhurma na adton mga bag-o nga patakaran para hirayo ha luma nga high stakes nga practice, ngan humirani hadton mas makabag-o ngan teacher-centered nga mga pamamaagi. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo.